Croeso i chi i'r cyflwyniad hon ynglyn â newidiadau I ffordd y mae cymwysterau'n cael eu asesu. Felly, pam ydym ni'n gwneud addasiadau ynglyn â cymwysterau hyn? Bydd y rhan fwyaf o pobl yn ymwybodol o'r newidiadau a wneud I gyflawni cymwysterau tygau a safon uwch. Ychydig a glywed am cymwysterau galwedigaethol. Pan darodd Covid-19 ym mis Mawrth, fel yr holl tygau a safon uwch, gyfynnwyd I ni weithio gyda Cymwysterau Cymru a Consortiwm Cymwysterau Guilds ac y BAC I ystyried addasiadau byr dymor ar gyfer asesu cymwysterau I ganiatáu I fyfyrwyr gwblhau eu hystudiaethau. Fel y gallwch dychmygu, roedd hon yn gyfnod o straen mawr I fyfyrwyr a oedd yn boeni a byddent yn gallu cwblhau eu hystudiaethau. Roedd yn rhaid I ni sicrhau na chafodd unrhyw fyfyrwyr eu heffeithio'n negyddol oherwydd Covid, felly rhoddwyd mesurau ac atebion dros dro ar y waith. Yn anffodus, gyda tafarnau parhau, mae angen I ni nawr edrych am atebion hyd dymor. Mae pobl yn oed wedi cael mwy amser I ystyried y materion ac mae'r addasiadau a weithredwyd dechrau'n haf bellach wedi myneirio ac ymhestyn. Cymwysterau a byddwch yn edrych arni yn ystod y cyflwyniad hon yw'r cymwyster craidd lefel 2, gofal, chwarae, dysgu a datblygiad plant, a cymwysterau gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant lefel 2 a 3, ac asesiadau bydd wedi rhoi ar waith oherwydd Covid. Felly mae gen y cymwyster craidd, gofal, chwarae, dysgu a datblygiad plant 5 adran. Un ydy y gwyddorion a gweithoedd gofal, chwarae, dysgu a datblygiad plant, iechyd a llesiant dysgu a datblygu, ymarfer proffesiynol, diogelu ac iechyd a diogelwch. Mae'r craidd yn cyd-fynd hefo'r fframwaith sefydlu blynyddoedd gynnar. Felly, sut mae'r cymwysterau craidd yn cael eu asesu? Mae'r asesiad ffurfiol yn cynnwys 2 astudiaeth achos a prawf cwestiynu aml dewis. Mae astudiaeth achos 1 yn seiliedig ac y gweithion a gweithoedd gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant ac iechyd llesiant dysgu a datblygu. Mae astudiaeth achos 2 yn seiliedig ac y gwyddorion a gweithoedd gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant ac ymarfer proffesiynol fel gweithwyr blynyddoedd gynnar a gofal plant. Mae astudiaeth achos 3 yn seiliedig ar egwyddorion a gweithoedd gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant a diogelu plant. Mae prawf cwestiynu aml dewis yn seiliedig ar bob adran am yn gymryd 75 munud. Gellir llawer llwytho'r astudiaethau achos pythefnos cyn yr asesiad ffurfiol, mae hyn yn rhoi amser I weithwyr baratoi ac adolygu. Yna, cynhelir ar asesiad mewn amgylchiadau dan rheolaeth. Mae hyn yn gwahaniaethau ar draws ganolfannau asesu gwahanol, ac un enghraifft fyddai swyddfa'n dawel, ystafell ddosbarth neu ystafell hyfforddi. Mae gan y gweithwyr nifer o gwestiynau hatab yn seiliedig ar yr adrannau sy'n cael sylw, ar enghraifft, diogelu ac y gweithorion a gwerthoedd. Gallant fynd â thaflan o nodiadau A4 gyda nhw a rhoddir 60 munud I ddysgwyr cyflawni'r dasg. Os yw'r gweithwyr yn methu a cyflwyno'r marciau sydd ei angen I basio asesiad, gallant ei wneud eto drwy ddefnyddio'r un astudiaeth achos, ond gyda cwestiynau gwahanol. Mae manylion am gyfamswm yr aseroedd y gallu ei ailbrofi ar gyfer bob asesiadaeth achos wedi gynnwys o fewn manyldeb y cymwyster, a gallwch chi weld hon ar safle we dysgu iechyd a gofal Cymru. Pan bydd y gweithwyr wedi gyflawni bob un o'r 2 astudiaeth achos, gallwch cymryd y braf gwestiynau aml dewis.
Prawf ar flaen yw hon, ond gellir ei gwblhau ar bapur os gyfynwyr ymlaen llaw. Mae sampl o brofion cwestiynau aml ddewis astudiaethau achos ac atebion disgwyliedig ar gael a fydd yn helpu rheolwyr a gweithwyr i wybod beth sydd ei ddisgwyl. Unwaith eto, mae hein ar gael a safle we dysgu iechyd a Gofal Cymru. Gellir gael fwy o wybodaeth am y cynnwys ar un safle we. Os oes gan gyflogwyr dysgwyr ar y hen cymwysterau fframwaith cymwysterau a chredyddau yna'i hasesu sy'n gyfrifol o hyd am amserau dysgwyr a dod i benderfyniad. Felly cytunwyd ac asesiadau oherwydd Covid-19. Mae nifer o'r asesiadau mae angen i dysgwyr eu cwblhau wedi lleihau dros dro. Mae angen i dysgwyr a gofrestrwyd cyn diwedd mis Awst 2020 a fydd yn cwblhau'r cymhwyster erbyn 19 o Rhagfyr 2020. Cwblhau un astudiaeth achos a cwestiynau aml ddewis. Mae amgylchiadau eithriadol 2 astudiaeth achos a dim cwestiynau aml ddewis. Rhodwyd hyn ar waith i sicrhau nad oes dysgwyr o dan anfanteis o galliad ac i gyfraniad Covid-19, yn enwedig lle mae canolfannau hasesu wedi bod ar gael. Dysgwyr a gofrestrwyd ar ôl y 1 o Medi 2020. Mae rhaid i bob dysgwyr a gofrestrwyd ar ôl y 1 o Medi neu rheini sydd ddim yn gallu cwblhau erbyn y 19 o Rhagfyr yn gymryd ar proses asesu llawn. Hyn yw bob un o'r astudiaethau achos a'r cwestiynau aml ddewis. Mae nifer o canolfannau wedi rhoi pethau ar waith i sicrhau amgylchedd ddiodal i dysgwyr cwblhau eu profion o dan amodau rheoledig. Bydd y sleid nesaf yn chwilio beth yw'r disgwydd os na yw hynna'n digwydd. Be oes cyfraniadau pellach a na all dysgwyr gael mynediad ac amgylchedd lle gellir cynnal asesiadau o dan amodau rheoledig? Os yw hon yn digwydd, mae yna 2 ddewis. Un yw gallu canolfan aildrefnu a os hyn hyd yn oedi hyd at 4 mis. Dewis 2, astudiaeth achos holi ac ateb ar lafar o bell os yw'r canolfan ar gael yn hirach na 4 mis. Mae angen y cymhwyster ar gyfer symud ymlaen, ar gyfer cwrs neu cyflogaeth. Mae angen i dysgwyr hyna'n-nynysu. Rydym hefyd yn edrych ar ochwylio o bell. Mae Sesiwn yn cynnal peilot yn ystod y misoedd nesaf. Bydd arolygu o bell yn galluogi dysgwyr i cwblhau sesiynau brofion ar-lein mwy 1 neu 2 ffordd. Hyn yw olygu fwy neu recordio a phroffail y tu hwnt i'r ganolfan cymeradwy. Bydd hyn yn lleihau angen i dysgwyr cwblhau eu astudiaeth achos neu profion cwestiynau aml ddewis yn y ganolfan ei hun, a bydd recordiad yn cael ei defnyddio i wneud yn siŵr nad yw'r dysgwyr yn defnyddio deunydd adnoddau ychwanegol i ateb cwestiwn fel ffonau symudol, gwerthysiau ac yn y blaen. Cadw unionedeb. Mae'n bwysig sicrhau bod pa bynnag addasiadau a rodwyr ar waith y gedwyr uniondeb y cymwysterau. Felly bydd Sesiwn wedi rhoi mesurau ar waith i sicrhau bod bob dysgwyr wedi cwblhau ei ddysgu ar draws yr holl cymwyster a bod yr asesiad wedi cynnal asesiad ffurfiol i sicrhau bod y dysgwyr yn barod ar gyfer asesiad ffurfiol ym mhob rhan o'r cymhwyster. Mae angen i ni fod yn cwbl sicr bod y sgiliau craidd wedi cyflawni a bod gwybodaeth wedi hymgorffori wrth ymarfer. Ni allan
cyfaddadwy ar hyn wrth i ni sicrhau bod gennym weithlu cymwys, medrus a diogal yn gweithio gyda'n plant. Felly, nawn ni symud ymlaen rwan i cymhwyster ymarfer gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant lefel 2. Unwaith eto byddaf yn crynhoi'r trefniadau asesu mewn amseroedd mwy normal cyn i ni edrych ar beth sydd wedi newid. Asesiad yn cael ei gynnal dros gyfnod o 6 i 12 mis. Asesydd yn gynnal o leiaf 4 o'r arsylwadau o'r dysgwyr. Bydd cynlluniadau gael ei datblygu a cytuno rhwng y dysgwyr, yr asesydd a rheolir i sicrhau ei bod yn addas. Portffolio o dystiolaeth nad yw'n dod o dan y dasgs strwythuriedig. Gofnod addllewyrchol o ymarfer yn ystod y gyfnod asesu. Trafodod tefyrol sy'n helpu asesiad i cadarnhau neu atgyfeithiadu ar unrhyw fylchiadau mewn tystiolaeth. Yn ystod yr asesiad hyn, mae rhaid i dysgwyr dangos sut maen nhw'n cefnogi'r plentyn neu blant yn ystod cyfnod o bwnsio, cefnogi cyflar neu brofiad mewn amgylchedd y tu allan, cefnogi cyflar neu brofiad mewn amgylchedd y tu fewn, cefnogi cyfle neu brofiad nad yw'n arferol, cefnogi plenter ar sail 1 i 1, cefnogi cyflar profiad sy'n cynnwys mwy nag un blentyn. Gellir dod o hyd i fwy o fanylder llawn y gofynion asesu a safle we, dysgu iechyd a gofal Cymru, y pecyn asesiad. Felly, y cymhwyster ymarferol, gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant lefel 3. Mae'r asesiad i'w gynnal dros gyfnod o 6 i 12 mis unwaith eto, ac mae'n gynnwys acro'r ofynnol i'r dysgwyr cwblhau 4 o arsylwadau gyda phlant o fewn amgylchedd gwaith go iawn, ac hynny mae rhaid i'r dysgwyr gweithreso a myfyrwyr a dysgu datblygiad chwarae iechyd a llesiant plant, cynllunio ar gyfer datblygu a cyflwyno'r 4 cyfle profiad a fydd yn helpu datblygu datblygiad y plentyn plant yn y meysydd hyn ymhellach. Dylai arsylwadau ar gyfleoedd profiadau yn cynlluniad gynnwys ystyried datblygiad plant yn y meysydd canlynol. Iechyd a llesiant gorfforol, cyfathrebu iaith a llythrennedd, gwybyddyddol ddeallyddol, syddol, mathemateg, rhifedd, personol, cymdeithasol, emosiynol ac ymddealludol. Bydd yr asesiad yn cwestiynu dysgwyr i samplo ei wybodaeth a'i dealltwriaeth. Bydd cynlluniadau gael ei datblygu yn cytuno rhwng y dysgwyr, yr asesydd a'r rheolwyr i sicrhau ei bod yn addas. Ond ogystal, bydd y dysgwyr yn cynhyrchu portffolio o dystiolaeth nad yw'n dod o dan y dad strwythuredig, gofnod adlewyrchol o ymarfer yn ystod y gyfnod asesu, trafodaeth proffesiynol derfynol sy'n helpu yr asesydd i gadarnhau neu atgyfferthu unrhyw fylchau mewn tystiolaeth. Disgwylir i'r dysgwyr werthuso a myfyrwyr yn ei weithredau. Gellir dod o hyn i fanylion unwaith eto ar safle we, dysgu iechyd a gofal Cymru drwy'r pecyn asesiad ar gyfer lefel 3. Felly, beth sydd wedi newid o ran y cymwysterau yma? Mae'r corff arsylwi ymarfer yn y canolog tra'r asesu cymhwyster gofal, chwarae, dysgu a datblygu plant. Gan nad oes llawer o lleoliadau gofal plant yn gallu cefnogi mynediad at aseswyr oherwydd canlyniadau ac cyfadniedig Covid-19 a materiau diogelwch. O fis Medi tan mis Mehefin 2021, lle na all arsylwi am ymarfer digwydd, cytunwyd y gall y cyflogwyr, rheolwr neu arweiniad profyddol addas yn gymryd ar rôl tys arbennig.
Bydd yr asesydd yn gallu gofyn cwestiynau i'r dysgwyr a'r tyst ybanegol i wneud penderfyniad cymhwysedd mwyn cyflawni'r cymhwyster. Pwy fydd y tystion arbenigol? Wel, allwn fod yn rheolwyr, arweinydd, cyflogedig, addasg fydd y tyst arbenigol. Mae rhaid i'r tystion arbenigol gael gwybodaeth ymarferol o cymwyster, unedau ac maent yn rhoi tystiolaeth ar ei gyfer, bod yn gymwys yn allwedigaethol yn un maes arbenigedd sydd o leiaf yn cwnnwyr ar un lefel ar cymwyster, unedau a maent yn darparu tystiolaeth ar ei gyfer, bod am nall ai unrhyw cymhwyster mewn asesu perfformiad yn y gweithlu neu rhôl waith proffesiynol ar oedd yn gynnwys gwerthuso ymarfer staff dydd i dydd. Nhw fydd lygad a chlysiau'r asesydd ac yn arsylwyr dysgu'r wrth ymarfer. Maent yn darparu dystiolaeth, nid dyfarniad. Dylir hyn gael drafodaeth proffesiynol o bell. Bydd yr asesydd yn cyfrifol am waith y dyfarnydd tebygol a byddai'n drionglu'r dystiolaeth o bob ran o'r tasgau asesu, enghraifft, gofnod myfyriol, portfolio ac yn y blaen. Bydd Sesiwn Guild yn darparu hyfforddiant i dystion arbenigol a rhaid i'r asesydd darparu gefnogaeth drwy arweiniad o ran yr hyn a mae'n angen iddynt edrych amdano drwy gydol a cael sylwi a sut y bydd hyn yn cael ei gofnodi. Felly, sut bydd y tystion arbennig yn cael ei gefnogi? Mae rhaid i dystion arbenigol gael hyfforddiant cynefino a gefnogaeth parhaus y darparwyr dysgu. Disgwylir darparu dysgu weithio mewn partneriaeth â chyflogwyr a gofynnir iddynt hefyd ystyried os gellir arsylwi dyrannu aseswyr i lleoliadau gyflogaeth penodol gydag ymhaes i gadw nifer ar aseswyr i lleiafswm mwyn lleihau niferoedd, gwahanu gweithgareddo o ran cynllunio, adolygu a gwirio cynnydd a gellir ei cwblhau o bell, y gall cyfleoedd i gael mynediad ac lleoliadau gwasanaethau, blaenoraeth gweithgareddau a asesu arsylweddol. Nodi gallaf bawb o fewn y lleoliad i gefnogi asesiad, enghraifft, aseswyr yn y gwaith. Defnyddio amgylchiadau awyr agorad ar gyfer arsylwi allanol lle bod hyn yn bosib ac yn briodol. Felly, gyfnod rwan i gael drafodaeth, a hynna yw beth yw cryfderau a cyfleoedd heriau a gallwch ei ragweld. Diolch yn fawr iawn.